Risaunai mudia kakapuara kalawi manaki buki ladarimbo sinatunggange panurunan kailie kakampuang dado tampak nogarinya batu gadang. Risaunai mudia kakapuara kalawi manaki buki ladarimbo sinatunggange panurunan kailie kakampuang dado tampak nogarinya batu gadang. Nani bola nyobana di dalam hati rata lalamu bapa inggo lakini pacah malaluan barala karumi mampai lo lain jinak menjadinya lia panjang yai. Agaje jinaklah jadinya lia panjang nyai. Risaunai ya kai pakane mudia padang urang baju kain bugi balianam kurang tali baju pakai wakatunya malam sajo saja lana jina alia panjang nak punyo rintang jo tangih lai letakana nak mencari lain indak tadengannya burito nyongai. Agaje indak tadengannya burito nyongai. Risaunai ujaraki paraman buntuang kapakana orang mudiam palu melenggang taruhinya masuk abalai. Salamu lanyo jara ajo nangkan duang laila bapa sanjuang lalu lain pabilonyo kolah monangka sampai jai. Agaje basari bananya nangka sampai
Nani lawan suai nak kanduangan dela basilang ambe malalaki tinggi bo nak kanduangan de dinaniyo malalaki tinggi bo de kini we dinaniyo Assalamualaikum ane mama amulai lah baru ngundiang gantilah pembukaan kanduangan de buka katon gantilah pembukaan kontan de buka katon malalaki bungu we enak kanduangan we lah kamanjang adi balada bok dang abo ona kanduangan darah lah di dadon balada bok dang abo ona kanduang darah lah di dadon Urang laki ni ne mama abia sola jok rangandang dia wak lanang ado ne kini jok la sambalado dia wak lanang ado ne kini wenye sambalado kala bapilin ne mama ajo la uuk kang acang untong la salengero na kanduangan laila tabuko untong la salengero ne mama laila tabuko dagang lawino wende malang tanah la di bangaruah malalaki nalasaka pingisau na kanduangan ne sungai puang nalasaka pingisau ne malang awe sungai puang galiang la bagangan diang ne mama awe la jo kurang apu nyato la nyowang awa aku bana basila diapa nyato la nyowang awa aku bana basila diapa Kola tajambangan anak kanduang balun lama mengutuhi walau la dilang ampehene banawe jogarinda walau la dilang ampehene banawe jogarinda pakailah da ulu ne mama awela sama tangaro malalaki dang ape eko wisu awe kapanuka malalaki dang ape eko wisu ane kapanuka kalau la kurang apu biaso pisau la batung uang malade insang ayah ko sanewe di Germani malade insang ayah ko sanewe di Germani tajam la nyopangan tangan de mama awela di gesohan tukang la dagiang enak kanduang banyak lama uji tukang la dagiang enak malang banyak lama uji Sarik la galeng emene malang awela nata pungutuhi tibola ditungulang le sayo mangkola barati tibola ditungulang le sayo mangkola barati kalala pecangan dune mama ayurang lama mangakai sabola dang ape eko banawe nandiati sabola dang ape eko banawe nandiati
Hati mana mene joko di singiko badan barang asone bayanglah bayang badan barang asone bayanglah bayang putui hati yene mamandang sang aso kini lajang adine ladang layurang kini lajang adine ladang layurang lenggo tinang amane lanan manggingilo rindu tayo ngowane la badan rintang rindu tayo ngowane la badan rintang lai digang antine la jonan la ngain indah sarung upone la jonan hilang indah sarung upone la jonan hilang ala sapedi ujung tali pangabe mangga jelo bajelo tapi balai ambi asare to lipe tigo rasto pane badan yo nyanyi to wali ke sama ke kaba sekarang kini kita mulai untuk rintang matunggai banda orang sayo bandakan bandanan dari sawalie singgah Karawang nyemara polam kaba orang ngabukaban sekali badan tak malie manang apie tiuk malam hai jatuh mumbang jatuh kalapo jatuh he daga badaga takalo talang kadikare urang dinata la karimbo bohong urang ngambo tak satu kababurito nandi danga asa mulai dahulu kaba kadape uyang talalo ambo jagung ai ampun dipinta lebih dulu mau dipinta gadang-gadang bukan badan mengarang kaba indak badan punya kaba suari turun di nantuo di badan utang memakaian di randang-randang di masak dikirai-kirai ke banda tetanggu ikan gulamu nan dibilang-bilang dia tok dicurai curai di papa ganti membuka curai lamu Sebanyak pun badan pinta ko salah beko bilangan kaba ko sasek susun cerita jantuangku menganulah jan baliau makaparai badan ko eje edinan banyak itu dia ti di rusuhan dek nan tuo banyak nan tahu dek nan pandai pegang sejarah Diwayek lamu badan sabui itu kalau nya masuk nanda ulus wek lamu kadi kambang sejarah namwe dibanakan kilo dek tahun 8 baleh dia ki tahun 7 baleh duitnya sadang pada
Ibi na sadang padia pana padia bi dek limbayuang. Oh mai na banyak kelaparan banyak na sesto di nogarinya. Padi kopi dalim bayuang ternak kabau banyak na sakit sungut itu jerang na banyak baulang tamilang kapusaro betu dibayai berdandangan. Mai de banyak kelaparan sungut itu kadangaran bade bujang maracoran. Sawit kaba bana joki pisang karang masak ramparam pandan baturiah jodorinyo. Di karang kaba Siti beram di sungai pasta nogarinya mulai. Deranya rantau Pariaman tersabunya kampung sungai pasta asinan nogari. Sitia beram kemanakannya aku palo tuo palo nogari sungai rutan. Kawanan bujang marajuki, kosta bujang marajuki, piapi setengah kota mati bagaimana ya tua barang tuang kalaman. Sejoki na orang koto marapa nambati bagan tuang di piaman. Dia cerita badandanga parang terugi jok kuan tuang parang jok badienya jok Mariam. Mulai si joki kabagan tuang ulah membunuh si Tiberam nyai. Berjoki kurang orang koto marapa aduh tabagi patamu koto marapa ateh kedua koto marapa baruah. Kalau detong koto marapa ateh kadare kesungkai tinggi kemudian keguguat tigo kailie kampung Parik Gadang. Kemudian karena larang langsano tantaan sampai kagumpani ke kampung arena barang-barangan naik. Kalau itu dunan kepakan saya menyelang kampung padusunan daerahnya negari Pariaman yuk kampung bujang marajoki. Kalau na bujang marajoki iwai de badan nandi danga masoda ulu anak manjo kesayangan bapak jemande. Semua itu badan nan jaya hidup dalam pertengahan masoda badan bujang jarah. Ada de badan mudo baru buat de bujang marajuki kiro bomwe 35 tahun citu namwe pakaian pancarian badan sadang kaelo didik namwe sadang kamewah baka bawa si kue pada cie didik de badan sadang mewah piti desaku pantang kurang babaju badane pantang kumuah tarika bapantang patah. Semua itu lagak diri mencari badan jika bawa jo padati menambang balai kabalai. Adang menuju pasta padang panjang kate memuai baru nak baru muai tan kapuing jai. Bitu sao gano ari buat de bujang marajoki koi sabui banari bai enyo semulai badan kasase semulai badan kajanam. Sinan bapaliang perhatian iyo juo bakatorang taraju di paliangan angin di hati di paliangan Tuhan napas tu di paliang setan. Bede bujang marajoki tasabui dunia orang pamain tamasi urara orang pampuk kaya menyabang jo bajudi lah itu karajo panjangan naik. Itu karajo bapanjangan ke semalam malam-malam rintang bakwa jo bapak kau ke pagi siang rintang menyabang jo bajudi rintang bahambuang gunung merah. Itu namanya karajoe iyo di bujang marajoki sungguh itu pia dewa sanang meninggal ke padang ampo adang manang adang bampo tibokanlah kalau bampo ketikokanlah mengaluak sajonya di nalangang baju kebanyakan nanta gadai
Sungguh itu terjadinya malularun dunia dan pahampuk pesebut bana pinyaki ebek di bujang merajuki kalau nyamanang badan awak. Galaklah dari orang berapa eje cimo bagaku cika badan diri lenggangnya tidak tabedo gaya badan bukan kapalang. Dak sia orang lai dia awak sianya orang pedonya diri bek bujang majajuki. Langkat tenje dekat tenja la lindang puluh dek lapan ibu dek gatuin lupa sajo lupa badane kena banang lai. Kalau nyokanlah badan diri memungkuk seorang di nalangang adang lalu di surau tinggal lebih tulis tangguang pada saya ni di bujang merajoki. Siasa baik ke parintang ada seorang dikasih yonya anak kita emas tu ni tu banamu buyuang bujang gandui rang daerah kampung Batu. Tentang dia nak aku disabui menyimpang dalam peraturan dek suku menulis ibana disuruh dek mandeh pi mengaji namun gandui tidaknya nama. Disuruh sekolah tak anda ndak suku maksudnya itu bak terlalu mendimalalo badan takana. Kamapai nak kesanang adangnya lalu di Palanta adang di medan permainan mai kuik dengan bujang joki. Sampai badan ni tani ayo berjoki mestoni tu semulai-mulai badan kasasek baju akabau je padati. Menulis sekiro nantaranlah kabosi kue pada ticie barakai bananya jauh sau bapiti bapantang kurang sampai menyalang derang kampung pada juki karena monyo barakasanang perhatian lagak di badan sadang mani memakai sarawak guntiang cino ada baju balah bantan topi lakan caro lamu menyandang kain bugi gadang. Laki ni mangko bau-bah baju akabau jo padati badan bahampu bah panjangan ai. Sungguh de bujang marajoki sejak tajua kabo nang gadang kabo malai cerolamu kabo barabah bergebadan gadang lagi bergapuak dagiang banyak. Pada ti badan sadang kerancak dunia ko indah akan tinggalan mako itu pada ti elok. Sejak tajua kaduanyo bed bujang marajoki sungguh itu lagi takana sampai badane namularai tajua kabo jo pada ti sama maru badan awak. Di kampung aro badan tabilang siagan diangan bujang joki bana musinan natasabui joto di kampung surau sitaha namera si kapak si pidi di lubuk aluang si udin kunde inarang batu itu mamain petang pagi de ma pareman di majoki di majuaro sinan duduk bunyi gala tak tabedong gai. Balati aja gunung tiga wateh tani keinya padang alai baju cabi ati libo mai kukunun kabeknya kadiungkai do tuanai kunun kabenya kadiungkai ai. La la
kai pakane do padang alai kabalai na urang mo di lubanda na ko sampai kabe bau kai nesia mambalo buhe tinggal de tuan ai siapa balo nyebuhe tinggal ngai nama arasi di layu juang ka angarang di tengah biau pengurang ala gunung ada angajon batang aune langang ngamoy cincin nilang bayang medini jang tengah dia doyu iyo rangali ingiyo ola dora ado ngorai sikangan duang mengalang ya doyu nakara maadiala tapi suumwe odikingi daja angalan aladang kaba angalai obarungu tangan pae iyo pandantai jamwe takangan angaba angadane di bangkalai iyo rangali ingiyo oladora ado ngorai sikangan duang mengalangi di bangkalai Tona tadi badan sang buang tasabui bui jangan marah joki kurang foto manoi marapa sinan ladu sunno garinyo dalam purentah pariaman tentang de bujang marajoki dalam fitrito kadisabui na jadian kabaka namonyo itu berito dan tatuo biar petua dan pandai sebuah de bujang marajoki dicalik simpang balahan diri sanak kemanakan kontan nama sawe iyo padusi ke namonyo ada badannya sudahlah gadang ko kacang patui iba junjuangan gadi lorong basuami begitu yuki nanti sabui sedang demande serato bapak menolak itu maksudnya itu seorangnya anak lawan bayu bernama bujang yuki Sina meminta hari renan bayi kutiko nanelo kabale kepodonya mama di kumpuan andan samandan bakuliliang ati tangga ipajo bisan. Imam kati labai pegawai meminta badannya diandakan berape di rumah gadang. Rumah bujang joki mencari ayah kutiko elok nyai.
Semua itu terjadinya dia boleh kata semua pakai di rumah tangga. Maksudnya itu adik badan ni sinan pancang pedang bilah. Biar berapik kitik sendiriangan mamak yuni berapik badan di tengah rumah mencari lek kari kabaran lek. Semua itu terjadinya dah berapa lama berbicara dia kemudian berlempang sambah sesuai buik juh ukuran mencari hari ketika elok teman jari bulanan timbul. Sampai balik hari bulan kilo berembang terang panjang penemu bilangan bulan. Di sini nalik di luangan iyo dek mama ratu niniak njai. Sekatanya orang kesamunya dia kemudian sesuai dalam kampung jawaban lahan tunangan anak nata sabui darah nogari sungai sirah. Waktu itu terjadinya emade bujang marajuki hari lalu rapik lah sudah orang kapulang anyo lai gumba dalam parapetan. Lah selesai makan yuk minum semuanya mama akan tagak lai sinan berkatu bujang yuki menyesak duduk ke hadapan. Bangkit tangan menyelana sambah singode bujang marajuki mamakan duang kiri yuk kanan seratu imam katib labai pegawai cedik pandai di korong kampung. Korapik kita ialah sudah buat bakir kanamonyo mamak kepulang anyo lai pi ke tempat masing-masing. Dia mulai nyunang tagana tegurih rasuk para tia namonyo ale kadibue inyai. Bagai duri di dalam daging bak tulang dalam rakuangan tekilan yo rasa pikiran ko nak disabui maksudnya itu katanya bujang merajoki. Karena diambo kepada mama namun sekali nangko pintaan diri yo barale namai jan bainggo. Ko indak bana kapotong kabau potong jawi sado kurang ilia mudia serudi pelapis segalo jalok kadi kambang ndak namai dihinggoan. Kalau segiro nantaralah ambo namue sudahnya tahu orang di kampung. Nanta pacak kesano sini terbilang ke mano-mano yuki jo kaba orang. Sejak dia gam bukit tinggi sampai ke danau orang maninjau sampai ke daerah persitu alubu aluang keri ke pasar Pariaman. Nang yuki pareman kata orang jahai. Kemudian di badan semua duduk tagak diukur semua tinggi. Bagainya duduk badan sampai si pidik di lubuk aluang jetoh di kampung surau suding kundek narang batu. Si tahan nama orang si kapak lah itu bandiangan diri tagak badan bagan yang bau biar pareman ili jemudia. Lepek di badan kini nangko beralik badan penghabisan. Mengawinan nama kamanakan iyo nak dapet di hingguan. Ko indak bana potongan kabau je potong jawi sado kurang naik. Segala pareman kadisaru katanya bujang marajoki bahampok anak beluangan menyabuang buku puhayam bakuah di bapak kau tundang di luangan. Itu nak pinta sambah diri isi bana perundiangan katanya bujang marajuki mekut itu kepada mama. Sedang ni mama seraton ini abianyo aku palo tuo biasinan seraton ini ya. Imam kati ila bay pegawai cedik pandai di kurung kampung petik je mungkin kasadonyo. Samu tagana kasadoe manangan pinta buayo bujang juki kato nang balune di sawi injai. Dalam bela kiri jo kanan sama hamba ilie jemudi sungguh itu lawan bayo baadangku palo tuo sinala kato di sawi. Nonoang bujang marajuki kalau pinta badanang kok dendanga layo pulo maksudnya itu iko kenalek penghabisan. Betu bana ketuang tadi nak dapik bana dihingguan ku nak bana kepotong kabau potong jawi sado kurang. Ni kami langkah baluangan sehingga itu tapi sebuah nalun tantakilan. Badanang membuat permainan yo menyabuang jo bajudi yo bahampok gundu merah.
Itu ndak ada izine di nogari katanya aku kalau tu tapi badan aku mampu ejo. Tangguang resiko badan di bata jadi maksudnya itu. Sebab itu dia banakan alik yang sampai tani ayung maka citu dan banan luih tabut kaji basi tabu abenya kato basi janlai katonyangku palo tuo. Kalau zin judi tidak lado sabuang namai tak taluang labih bana sinan dekilanan asok ganta badani. Polisi kini lain bana anak rambat tak abandai liang unyo baru jolong tibo ya kampung balun bakatawan. Ndak dapat kato joba bana ndak bisa sinan main sogo ndak bisa banan main piti. De salah kabau kun mungkin bau tang kababaye beko nyale tania yong nai. Menangah kato masonyi itu menjauh sekali bujang joki memakan duang janganlah camis tengok itu mamue nama nagun. Tantang jundang kok talangga badan den tangguang selesai kue beri ingan biar den pikue. Sungguh itu benar diang nak lalu agak kedul kami tak berubah aliknya sampai tania yo muka itu tak jadinya. Nah beko main tatang ko alik kesamu rendong pulau itu de badan den di gamangan hai. Berkata seorang masoni itu din kundek narang bato menhajuki yang akan mulah kuat itu tak jadinya yuki kentang pandaian. Pandai-pandai meminun, pandai-pandai badan mamain sedang menyalam minun air. Jaga jarak dari rumah jangan sampai paduan lek. Itu mula tak jadi iyo pulau ketujuh joki. Awak namai ranta bilang dapat nyalek. Suni saya jo itu rasto kurang lama ngai. Kata sampai bilangan sudah ai lawi masonyi tu oleh gubar mepana berapa gubar anyo lai orang berangkek pulang lai pai ke tempat seorang-seorang. Sedang dijuki masonyi tu berkata pado mandekan duang dengan kamulah mandekan namwe mengarati kelain badan dengan hutang menyebut. Kita lah nyato kabar alik bayi di pabue mengawinan namwe kamanakan tentu namwe di kita bala pandai mungkin sengkalan nak kacai bagai pandai badan mencencang. Alik bapoko omas tuanya itu abana namwe pokoknya alik di mana yo pada mande. Padi digawi kita jamue tantanya kambie kadi panjek citu namue jadian piti patupi berlalu piti jalan piti. Pambali barang na paralu biya belanjo kapiaman rebau piti kapiaman nai. Senang berkata mana si joki nak kanduang dengan kamulah semuanya itu buyang menyabui dia mandi dahulu nak letakkan namanya kita namanya kabarale. Waden lah nyato nak orang tatuo ingat dikata kilik sampai setahun nak lepas ketibo ragu bareh lah denetong. Banyak gantang nak alda denukwe namanya kita kabarale. Ingat mandi nak sebelum kanai jangan badan harus suah lain jai. Kata sampai bilangan sudah buat dia bujang marajuki undangan kepada mandekan duang air bertambah lau ijo badan barangke turun janjang. Baik ketampai palaluan di lapau namai anjuang tinggi dake surau gadang tonggak di tidak jalan kabarangan. Sinan badane tampai lalu selalunya anak mudo-mudo gadang jepite kababawi hugang magando nyingkin pulung. Dalam sehari dua nantun tu kerajo berpanjangan sampai sepekan dua pekan cukup ketiga pekan pape. Yang joki namanya sehari pulang pada rumah
gaya di medan pemainan, ke rumah padusie indah apulo, ke kampung daerah negari Batu. Ke rumah namue pi akan ijah, cai badane juki kengkin. Mela bagurau samo gadang, segalo pareman. Ilia jemu biak gurau jak bujang, marajuki. Ada garangan sakutiko kiro barembang puk butuh jua hari barembang pagi baru sepanggalahan motori naik menyingi paneh di gunung. Balas tupai padodahan mengkutitu pepiton murai padoran tiang diberi juki masun itu. Dua badane di lapau sultan meanjah mengkikida jalan ke barangan selesai nyawa aminun kopi pulang ke rumah mandekan duang. Pergi ke rumah mandekan duang berde bujang yuki maksudnya itu berjalan badane banjulan lay ketanang dasu palangkahan sandang baju pada bau muka citu terjadinya pakai tu pilakan cara lama cuma citu dalam perjalanan tentangnya bukti inlah didaki semua itu badan melangkah tiba rumah mandekan duang mandah badane di halaman Naya ke rumah badan diri bertemu jaman deh kan ruang badan sedang di dapur mande di ruang dapur mambunya pi badan batanak monggo sinan pi dapur sedang madu ado payu sengemu kue kambi tak terulai jamasaan tibo joki pada rumah berkatu pado mandekan duang omande dengan kemulah sebuah di badan takana dalam nari di pabuek minta kepada nenek mama sampai balik hari-hari timbul bulan inanya le eta jadi ala ko sadio badan mande ko kambi ala bapanje ko padi ala bajamoy kalaunya kambi ala bajua bola kamai ko piti ko balanjo biar badanen mahandoan menangah kata sadonyi tu buat demandehkan ruang badan lain salah inyo anak lain del yang panoko inyo aso besandiang kemanganai bescangkuak kemalake semua demande rasu taman wang dalam manuang mande bakatu malula badane orang tu jalai namwe kan kemuladai sinam bakatu padu anak nak kanduang badan ni dan buyang banamu nak bajang juki limpape nak rumah nang gadang perik pagar di kampung nangko lawan bayo dek badan dan dia citu jalan nalui kok kambie nak la bajua la jadi piti kana monyo kana nyale kadibue dia kini masonyi tu la patui pulo nak caranya tu dek badan nang laki-laki dek patui namwe babi caro tu dek mande kesandaran tapi nakilan ni badan ni piti kang aku inamwe petang pagi beko sasik nak kamanya buang piti dek kita kok nyabi hinjai mengalap piti nak kabih katanya bujang merajoki ketika menang telipe etakulahai banyak rasuai keuntungan saja kita pakai piti lamu anak simpan sajo alung kasanangnya hati mande tata badan den manang padokanlah jana mande ruswa bana kaniko bujang marajuki Mereka itu terjadinya berjoki nanti sabui senang turun badane mande pado mande turun kalaman lapi ulang kelapau piwa main tiba badan melapau masutan menjah bertemu dengan samu gadang kelun kerabai bakuliliang sinanti bola mandi jo pikiran yo diati bujang joki pada kita naina tailo agi basadang tinggi jo kita cibo namwe main kete biasa kadang jo sakit piang tabang buang namwe jo sakit pe biar foto merah nah kok manang badan awak macam kepiang kabalanjo kok kalah namanya jangan baa ganti bagurau sedang duduk ingai
Tengah supakai melawani semua juki masuni tulau main badan dia biar main kita ulo pakau bakun bapakau jawab kuah. Katu main karatai dang-adang juki pun menang adang-adang badan pun kalah ketika menang galak badarai kita galah memukuk seorang. Itu darah perasaan dia bujang merajuki dalam seminggu minggu nantun anmu nalik kadake ijo. Lapi janjian di tapi inyai pulanglah joki masun itu ke rumah mandaikan duang badannya mengadegak badan pun pai dating sinan bertambah kustuit dia pengana bertambah kustau KPE kabar joko disabui selama gagih perjalanan tiba di rumah mandaikan duang kira-kira pukul 9 pagi sungguh citu mandeh didapei pada rumah mandekan duang nengah kemula mula kamai piti balik kambia ianya padi namanya lah bertumbuh isma padi lah jadi bare tangkap piti bola kamai biswa badan den kabalanjo den kapai kapiaman Malinya lain nampak lalu saja di kasut ketiduan makot itu nampak lalu lepung kantang jok bawangnya lai dapui nampak gunung. Biarnya dagiang dengan ikan dengan daan kepada orang panggalih itu namui babalanjo nyawa kabarale. Kerana mandekan duang joki malik itu puluh katanya anak kaditahan benar sota elok kadilapih kurang picayo tapi dia baa mangatuan dilapih juga. Sudah hengai tadi kawak piti dalam kantuang dibilang namue nambalipi semua itu tidak nak kurang bek demandeh maksudnya itu dah pikiran je pangana cukui kalai jo balanjo pembeli kasue ketiduan biarnya kain jo kulambu sampai sinan barang padalu walaupun alek lima mata kalimasaan saja di kantang jo bawangnya makut itu nanti jadi biar daging dengan ikan lah cukup pitih di bayan iyo kapado bujang jokinya kerja dapat pitih di mandeh iyo de joki maksudnya itu bamiyak muko kasukuan tempang kegalak senyang turun batanang nyeka laman badan apala miyang isandang baju sinan bala bantan memakai sarawa guntiang cino kabek pinggang garim di pakaian memakai topi lakan maksudnya itu sandang kain buri gadang lape kalapau sinan pamedanan pemainan awak maksudnya itu lapau sultan meanja sinan joki gano ari samoyo kawan samo gadang betapuk pareman mahiyangan Mia pareman ilia jemudiang labit tibo mahiyangan bastunan lang sambah basanjuang bakanan podo juki Nade joki sedang bapiti namanya piti namanya kabalanjo nyeti itu namanya diyangan Bakato joki sedang minum kopi minta kirang lapau ida maksudkan menja yang biar kopi maksudnya itu semput kopi nambah putah tiga dagui kopi di putah mononya mama geranek ini gak lain kopi dan minuman lama pada nantaran lah semua itu terjadinya orang lah yang menangakan bujang joki namu badannya kawamain Pakane mudi apadang satu balai rang palu iko nakan kase kasabu buyang mul bejang joki yo nyo kase enaka satu
nyabi rumpui tabao rumput dasar ajui bayi sisangan si pului lapan jambong kalinyo lambui parui kanyang tentu malabui sansei den ita den leno den paya den oyong den nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana bana mola buyong pundua inyo chango di bubu ko batamu yo ko pitai lu yo gale gale la kanyo lulu sanang lalo la sanang tidur sarawala pang tamu due damam den detei den oyong den o abaden nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana ha ha nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana Banamo Sultan Palembang Bajalan main kang-engkang Joy tiada pulang patang Awak ketik Sarawak lapang Disuruh ke Bukit Tinggi Nyonamu ke Padang Panjang Disuruh nyoba bini Ketujuh Maran lo tagang Disuruh membali godok Nyobali lah goreng pisang Disuruh lah inyo lalo Inyo cilo lah bini urang Sansei den Ita den Pautang den Tabai den Nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana ha ha nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana Panamo peneka sile nyo tinggal di kayu kale nyo suko jalik lah barale disuruh nyo tasale nampak lah mari kete nyo buka lah lambe-lambe dikico lah kasakete teraso mani lah mani kale sangko hati lah goreng sapi kiro suki amah kae sansei den taki cue den panudo den damam den oh abaden nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana ha nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang
tujuh larang cabian kain kapan diantar ke dalam kubur. Larang cabian kain kapan diantar ke dalam kubur. Anak ayam lah turun tujuh mati satu dah tinggal enam. Main-main yang dalam kubur kotak rahaman bakalam kalam. Main-main yang dalam kubur kotak rahaman bakalam kalam. Anak ayam lah turun enam mati satu lah tinggal lima. Kotak bahamal bakalam kalam. Malaikat datang bertanya. Kotak bahamal bakalam kalam. Malaikat datang bertanya. Anak ayam lah turun lima mati satu dah tinggal empat. Malaikat datang bertanya. Ibu-ibu yang alai tobat. Malaikat datang bertanya. Ibu-ibu yang alai tobat. Anak ayam lah turun ampe mati satu lah tinggal tiga. Idu-idu yang kurang tobe mati balang muka neraka. Idu-idu yang kurang tobe mati balang muka neraka. Kola jalannya turun tiga mati satu dah tinggal dua. Denda kata nasab narako minta babalik yo karuyako. Denda kata nasab narako minta babalik yo karuyako. Anak ayam lah turun dua mati satu dah tinggal satu. Kok lah babalik karuyako. Oh kaki ampe badan babulu. Kok lah babalik karuyako. Oh kaki ampe badan babulu. Kok lah jalan turun satu mati satu habis adonyo. Kaki ampe badan
lamo indang tak lalu dela puak bana mangko babuang di pelang lamo indang tak lalu dela puak bana. Bawa minum kopi, minumnya anak, oh sungai pempan walaupun alun, koma baja modi, tindak baniat, do malaikan, tindak baniat, do malaikan. Oplet belok kota tantang kelok kalah selaba bumi tantang kelok kalah selaba bumi dek lama otai otak kama otak tak bujuk rayu nang gadi-gadi tak bujuk rayu nang gadi-gadi. Papa kala sonoto tit bunyi pupuinyo pit bunyi pupuinyo asale cewek duduk di muka mae gaek sakete baba ojuo gaek sakete baba ojuo. Takui otol kajatuh jamera rumah maminta carai jamera rumah maminta carai
saya menambang belok balai acok perai membawa pulang acok perai membawa pulang pati rumah meminta carai udah membawa kok bini urang udah membawa bini urang
padi sangkona sansei den kita den deno den hey let hey den nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana yo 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 mulai mangulai kau dapat beranak pandai nyimpan minyak laku agulai apa kerajo dagu awan tak gantung kau dapat berbini gabut selai baju lalapan kabuang apa kerja talingo tumbuh di leriang kamal kadi bau sekadang kabau kadi gonceng lita den deno den paya den nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana yo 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 film yo yo Kerajo Maria kata mangata di mana landa kajari sanjo tadi lakan dongka apa kerajo baunya nang manyandang aku jual kanda itu balikan lainnya galang apa kerajo tangan letang maletang aranggai labat tuang malapiao na bujang sansei den lita den deno den let Ketia kepi mangapi di mana landak mancia dalam saku letek manji apa kerajo siku mata kau dapat bah cewek bisu tak pandai main bauda apa kerajo jari nunjuk manunjuk kamano lau yang tadi manyalek dah kondok ingue sansei den deno den kita den sasa den nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana yo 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 film dono apa keraja parui ketumangatu larate kucing lah ditakui mencalon manci menyandang halu apa kerajo pao putih mamuti mangko male awak mambao inyo panu di kumanai kerajo lutui pelayung bola aku juo nang kadituntui ayek mati di kabeh pula deno den lita den sansei den hoi amu den nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana nyang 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 bana apa kerajo bati lah untuk taga bantuannya untuk kamati babi nila nan tadaga apa kerajo tumi latak lah di belakang tobat lah di nanumi anak di dukung lah pai sidang apa kerja kaki rajo da olu yo payah lah nak balaki siapa mengisi dapu kerajo tapak ada bila mandabi apa lagu no abah mencari makan dia sansei den kita den leno den nyang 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 bana nyang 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 bana nyang
busana